Dai cingolo! Auguri al nuovo anno! Alla auguri! Mincato! Maybe I'm foolish Maybe I'm blind Thinking I can see through this And see what's behind Vabbè che si Si No, chi nobicito c'è Sempre, chi nobicito vicino alla chiesa Ah, ora si è spostato Ah, ok Allora si è rimodernizzato Perciò sarà più pulito Perfetto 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 Grazie a tutti Donino chiudicillo Chiudi Grazie a tutti Grazie a tutti Grazie a tutti Ah perché io non sentivo forse Ma domando due volte Ciò che ho visto che c'è do Gangor E' un peggio salto Eh infatti E' un peggio salto E' un peggio salto Dai singolo No auguri al nuovo anno Allora auguri E' un peggio salto E' un peggio salto Benzina agricola Benzina agricola Non se ne vedi più benzina agricola Cazzo cosa c'è qui? Ben da pena, mamma è caduto No, non la faccio andare Quanto vuoi fare? No, non lo guarda, bisogna capire che tu hai Torna C'è Vabbè, apposta, aspettiamo un attimo Torna Non ti interessa Ma è così per adesso Lo sai E già lo sappiamo Minchia Non lo hanno buono No, se la no, la pancia è noto davanti Vediamoci l'occhio Vediamoci l'occhio Vediamoci l'occhio Tu guardiamo, ti interessa Ma tu non ti preoccupare per adesso Non ci preoccupare L'occhio L'occhio Se ci può l'occhio Ma non è detto Ui zio Donino, non mi fa scippare il peggio No, se scusa, sempre siano Ma c'è un nasciato Lasciamolo Infatti, nasciamolo fitto No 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 Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.